año quisimos reflotar la fiesta, que como todos saben es una fiesta tradicional vasca que se fue expandiendo por todo lo que es Europa. Y bueno, y entonces nos pareció una iniciativa importante, llevar una de las fiestas del centro vasco a la comunidad, que sean partícipes tanto grandes como chicos, como era antiguamente. ¿Quién no se acuerda cuando era chico de la fogata de San Juan que hacíamos en los barrios y participaban los padres, los hijos y todos, y era una gran fiesta? La fiesta de San Juan se remota a tiempos muy lejanos. Si bien se inició como una fiesta pagana, el cristianismo la adoptó y la hizo coincidir con San Juan, con las festividades de San Juan. Entonces, bueno, es como que después se fue haciendo más popular entre la gente. Luego, bueno, con todo esto de los inmigrantes, se fue trasladando a América, claro. ¿Cómo se vivió ayer la jornada? La verdad que muy lindo, no pensamos que nos iba a acompañar tanta gente, para nosotros fue una sorpresa. Es como decíamos entre nosotros, iba a ser la prueba piloto, a ver si vamos a tener público. Y otras celebraciones están cerca, San Fermín ahora dentro de poco. San Fermín también muy característica de los vascos, quizás todos la conozcan por el encierro de San Fermín, por la corrida. Y nosotros, bueno, estamos preparando nuestro pequeño San Fermín en el centro vasco, con una cena para degustar, bueno, comidas típicas y bueno, y bailar y pasarla bien, como es costumbre de los vascos.